Chadamberang dongachim, me·chikmarang dongachim, bi·sarang dongachim, ia gimikko, ia indakgipa obosta ong·atani ja·mano sahebrang an·pilaha. Ia ong·jajok inemung. Indiba, an·ching A·chikrangara, an·chingni mahari madrang, an·chingni mahari system bilongen bilakachim, aro gimik Garo Hills-ni gimikan kobor man·gipa, chagrimjok. Chagrimjok. Na·simang bang·batan knaha, A·chikrangming, sahebrangming dakgrikaiko an·ching kobor man·a, an·ching poraimaha. Indiba bano dakgrikachimko an·ching uija. Ia a·kawe jolo an·ching dakgrika. A·kawe jolo. Jensalo A·chikrangni grao grao chagrimako man·chakjaha, sahebrang an·pileming ka·sine, ia obostarangko ka·sinatna jotton ka·aha. Jekai da·o Manipur ong·enga, jatgni dakgrikenga. Ia jatgni dakgrikmitingo iako tomtomna gita ong·jadipete golpo ka·na gita cholko man·ja. Uni gimin tomtomchengna gita gimikan an·pilchengaha. Aro ia mangrangko ra·ange jatni gita jegita niam gita uamangni manggisirangko so·na ong·oba, gopna ong·oba ra·angchengna ong·aha. Uni ja·manosa ka·sine ia sahebrangara an·chingko ma·sina jotton ka·a. Aro unosa missionary-rangko rimbajok. Missionary-rang re·baema an·chingni gisepo dongna a·bachengjok, an·ching mai dakgipa mandechim, mai dakgipa bewal an·ching janggi tangachim, ia gimik report-ko ia missionary-rangsa submit ka·a. Uno nikna man·aha, ia A·chik jatde ka·nanggijagipa jat ong·ja, sanalgipa jat ine ma·sia. Aro maina sanalachim, an·tangtangni a·king gorena, a·songna, an·ching bilongen sanalachim, aro gipinni ning·o dongna man·gijagipa jat ong·achim. Ua chasongon ia u·ianiko British-rang segataha. Uni giminsa, 1862 bilsio, na·simang iako nikna man·gen, na·simang Google ka·na man·aigen, Regulation Acts inggipako ne, Regulation Acts inggipako 1862 bilsio British-rang pass ka·a. Ia pass ka·ani miksonganira maina jamindari system-ko ia A·chikrangni songdonggipa biapona ra·gatna man·jawa, skanggipa. An·chingni atchu ambirang skanggipa cheahon. Uni ja·mano dingtang dingtang dake ia rorirangara an·chingko ga·chepna, sinjetna, bilongen jotton ka·a. Bang·a bilsirangni ja·mano 1857 bilsio September-ni 24 tariko ia Garo Hills District-ni map ia gimikko matchota. Iko Governor approve ka·aha aro ia Garo Hills-ara Act ong·baaha 1869 bilsio September-ni 24 tariko. Na·simang Google ka·ate nikna man·aigen, Garo Hills Act of 1869. Dari ia Garo Hills Act-ni gamchatanira maina an·ching an·tangtangni boundary, sima, an·ching A·chikchi wa·arengina iko an·ching man·aha. Aro an·chingkode regular regulation-ni ning·o napatjajok. An·chingade jakgitel ong·e sason ka·na gita bilko on·aha. An·chingni Turang, an·chingni Skotong songjinma ong·achim. 1869 bilsio an·chingni atchu ambiba atchikuja. An·chingni jeoni, jeko an·ching atchu ra·engachim, an·chingni ia generation-ni atchu ambi, bisongan atchikuja. Dakode chanchiate nibo, indita an·chingni A·chikrangni history-ra gamchatachim, indita an·chingni ma·sina nanggipa ong·achim, indiba iaba an·ching ma·sijani a·selosa, da·aloba ia auditorium gapja. An·ching ia history-ko ma·sigenchimode, da·alni salkosa an·ching dal·e manigenchim. Gipin salko manina bate. Indiba ia salko anga angni ka·rimska District Council-ni dilgiparang baksa golpo ka·oba, ia salkode recognize ka·kuja ine bon·aia. State-ba recognize ka·kuja ine bon·aia. Indiba an·ching A·chik jat September-ni 24 tarikko an·chingan manina nanggen, an·chingan dal·atna nanggen. Maina an·chingde gipin bimingko ra·na skang an·chingni skanggipa A·chiksa. Aro ia A·chikni a·jao atchie an·ching ia salko dal·e ra·jagenchimode an·ching banoba chu·ongjaenga. Uni giminsa chinga jensalo dal·gipa songdirikaniko sorkari baksa ka·engachim Delhio, chinga September-ni 24 tarikko chingaba seoka. Da·alni salon 2014-o chinga dal·gipa songdirikaniko ia A·chik a·songo an·chingni council dongenggipako namdapatna, bilakbatatna, tangka paisarangko direct grassroot level-ona ra·bana chinga songdirikaniko dakaha aro ia salonsa dakaha. Indiba bang·batan uija chinga ua salko maina seokachim. Namen da·alo, angni ka·sara ma·gipa pagipa chadamberang, an·ching gisik ra·na nanggen. Ia September 24 tarikde an·chingni aman a·songni atchiani sal ong·a. Uni ia salko chinga bilsi 5-rang ong·ejok manidila. Mija bilside manina man·jaha, maina dingtang dingtang a·sel obosta ong·emin manina gita man·jaha. Ia bilsio iako bi·anichi manienga. Maina da·alo neng·takani sal ong·a. Gitelni sal ong·a. Aro da·alo an·ching Garo Hills-na bi·chakna nangenga. Maina Garo Hills-na bi·chakna nangengana? Garo Hills ge·sa Christian district ong·genchimoba, Meghalaya Christian state ong·genchimoba, an·chingo dingtang dingtang dake sinjetanirang batroroenga. Ia sinjetanira skangode rorirangsa sinjetachim. Da·ode an·chingni tribal rights, an·chingni tribal identity ia gimikko sinjetenggipa an·chingni an·tangtangni jatskan. Jemangan rorini gandingko gane da·al sason ka·engachim, iarangsa sinjetskaengjok. Garo Hills gimikoni dingtang dingtang obostao ga·akenggipa manderang angna phone ka·atenga. Salantian, maina angade an·tangni phone number-ko on·e anga mijaoba anga video upload ka·a. Bura buchumarangni pension-ko man·paenga, 5,500. Unikoba 5,500, unikoba 1,500-na kate rikaengana. Bi·sarang scholarship man·paenga. Mijalo angna message sokbagipa 40,000 man·pachimna, PFMS system of payment gimikan 40,000. Indiba bini account-o napade 34,000-sa napaijok. 6,000-de gimaijok. Uandaken da·al an·ching dingtang dingtang man·a nanganirangko man·na nangengachim, indiba man·a nanganirangko man·na gita an·ching gus du·na drug dako man·enga. Na·simangni biming, ma·parang, dilgiparang napachimna. Uno council-ko February-ni ja·mande chikna nangaigenokon, inesa aganataijokna. Ja 30 beton gri kam ka·enga. Dakode an·chingara A·chik a·songo da·alo an·ching an·tangtangni council-ko chalaengon, an·tangtangni district dongengon, an·chingara namdapbachina an·ching mikkangangengama, ma an·ching bi·ruruangenga, iakosa an·ching chanchina nanggen. Da·alo council-ko bon·ataigenok ba council-ko chipe donaigenok, iako altuarere agana man·a, maina history-kon, an·chingni itihaskon uija. Badita sak manderang iana an·chi on·chake, sichake, jail patoko nape, ia an·chingni da·alo enjoy ka·enggipa Sixth Schedule status-ko an·ching da·alo man·ahachim, uni itihasko uijani a·sel da·alo iako gamchate ra·ja. Manderang chanchia, district council inode corruption ine. Indiba district council-ko corruption ong·atgipade district council-o kam ka·enggipa manderang ong·ja. Sakgipinsa. Gipinsa. Da·sioni agangimin gita, rorini gandingko gane, chokkio asonge sason ka·enggipa, iarangsa council-ona sokbagipa tangka paisa gimikko knoke ra·angaia. An·chingkode mamung saloba rorirangde tax ra·na man·ja. State government-ba an·ching direct tax ra·na man·ja. Uni gimin indirect tax-ko an·chingna da·alo dingtang dingtang gadango impose ka·enga. Merong dam rakama rakja? Merong dam rakama rakja da·o? Merong dam rakenga, light bill tangdoma tangdojaenga? Tangdoja, light bill? Tangdoa. Ia gimik obostan Garo Hills gimikni apsan, iade sabisisa. Sabisisa. Maina, bang·a changana ka·kimchae agana ga·aka. Maina, an·chingni itihaso pangchake an·chingna jeko jumang nike an·chingna man·e donangjokchim, ua jumangko da·alo rusinggipara an·chingni dilgiparangan ong·a. Uni gimin, angni agananiko haida bang·bata matnang gita niknaba donga. Indiba matnangja, ong·akosa angade aganenga, aro ong·akosa mesoke on·enga. An·ching an·tangtangni itihasko ma·sigenchimode da·alo ia salko dal·e ra·genchim. Da·alo na·simang niate nibo, maiko an·ching dal·e ra·enga, aro maiko an·ching gualenga. Uni gimin ka·sara ma·parang, chadamberang, an·ching, an·chingni atchuambini, an·chingna man·e donanggipa, uamangni an·chi on·chake, an·chingna je dakgipa recognition-ko, constitutional rights-ko an·chingna donangaha, iko uina gita jotton ka·bo. Iko uie dakgrikgenchimode an·ching amaigen. Da·alo iani giminsa, changni chang, changni chang, angni kosako case galdapenga. Maina constitutionally an·chingni biapko an·ching da·alo ka·sinsin ra·sekgilengjok. An·ching gipinni ning·o dongjamanggipako re·mikkangengjok. Aro iani giminsa anga dongoba dongjaoba ba angni bimingde dingtang dingtang case-o dakataigen. Aro ian ong·enga Garo Hills gimikko da·o dingtang dingtang dilgiparangko target ka·ani. Anga keniba aganja, ong·anasa aganenga. Uni gimin ka·sara angni ma·gipa pagiparang, an·ching uina nanggnok. Angara an·tangko A·chik ine ra·genchimode, anga ia A·chikni status-ko anga ra·chake, an·tangni janggi tanganio, ba pora bidanio, ba an·tangni kam am·anio, anga ino pangchake dakana sigenchimode, angni A·chik ong·ani aro angni itihasko anga ma·sichina nanggen. Angni ja·dilko anga am·na nanggen. An·ching A·chikrangni ja·dilko uijani a·sesa an·chingde pangpikna, pangpikna dake dongenga. Uni gimin, ia salko gisik ra·anira, an·tangtangni ja·dilkoba sandipilani. Jatni ja·dilko sandipilani. Uni gimin, ia itihasko ma·sina nangchongmota. Uni gimin beben da·alo an·ching bi·anichi ia salko manigenchimoba, anga iani gimin talatna gita adita somoirangko ra·na gita ga·akjok, sakantikon chakchike knatimanina mitela. Aro ia kakket ong·gipa golpoko, na·simangni ripengskarang baksa, na·simangni jongadarang baksa, noabirang baksa, na·simangba golpo ka·bo. Aro na·simangna aganatenga, Garo Hills Act of 1869, iko Google ka·e nibo. Anga tol·ja, Garo Hills District-ko an·chingde, Indiana skang, Meghalayana skang, an·chingde, bilongen bilsi 100 bate advance an·chingde ma·sio. Uni gimin ia u·iani baksa an·ching ianoni re·angbo, aro ia u·iani baksa an·tangko pilak an·tangni ja·ku de·anio jatko dal·e ra·e re·mikkangbo. Pilakkon mitela.